Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kasam kardom nangpachiriklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong manpeng kedo Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan theknana abangphu abangphi atum. Puthot non akimi Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan pon ilitum kadokave sitame thekpon-ik tholongji. Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan theknai abangphi akehaipi Kiron Ingtipi. Lapen ke Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan thek abangphu akehai Sumsi Terang. Alanglitum banghini aphan sitame kacheparjan pon rapet labangso Lam Kanarjan along ilitum kadokave sitame thekpon-ik longji. Labangso Lam Kanarjan amen lake Nechethe. Nephan kanghon do pune manghuset, rijak rijak kache-ot pen thirikte. Nanglitum non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong ansi kele ma nelitum chini pon-ikpo. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake nongnam kachethang klong manpeng kedo Karbi alunjir kelun theknanai ase karjumenai alunsepo alunsepi atum, lunsepi Jyoti Terangpi. Lapen ke lunsepo Freshing Tisso. Lunsepo Freshing Tisso alangli sitame penang arajir kiding aphi puthot non akimi Karbi alunjir kelun pon ilitum kadokave sitame arju pon-ik longpo. Labangso alunjir along music director abangphu lake nongnam kachethang klong a music director abangphu akehai Amit Rongpi. Alangli ke Nongklar Studio pen. Labangso Lam Kanarjan along kekan kethandun mate choreography kethandun abangphu lake akehai Chinthong Kiri Bey. Makeup artist abangphi lake nongnam kachethang klong a makeup artist abangphi akehaipi Rupjili Terangpi. Labangso Lam Kanarjan along director of photography mate mohor kenemdun lapen ke editing abangphu lake akehai Montu Kro. Alunjir arju-ik mepik lapen ke Lam Kanarjan sitame lang-ik mepikji. Labangso Lam Kanarjan sitame non kacheparjan pon tang pon-iklo. Lapen ke ilitum kadokave sitame labangso Lam Kanarjan akangthim sitame Mave Cine Production YouTube channel along sitame lang pon-ik long daprangpo. Lasi ilitum kadokave sitame labangso Lam Kanarjan kelang pon-ik longji aphan chonghong pon-ik dinglo na. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson ta video kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo. Kadokave sitame dome thakme. Kardom.